Madumati mama lakpagi makhol tabada khudakta lairik masado mompak makhada losinkhri moti masabu kau kau duna sangai tari ima ay sida laye moti tapna kana lay nasidi madumati tapna mamit ado pakhana koying yenglaga ima ay khangdi isi kadai de laige haibado ay khangdi moti thuna nasadu ipa pakhalabadi kaidore ai kasum taude nadoira khangde tu sungba moti na phare phajana potharo moti thokkhraga magi kada sangai mana manung sangakpada magi famung ado mina olamagi moongda masuk khara tawraga laibadu uri kana sangal mabasa nuni mumpak phida kasi isu subse lisibo para prap changsin kup di yengli magi famung maya da thamliba lairik ado khangning yang singa i yengba hori i lairik ti kai set khraba kanana pai khremado thuna famung ado ot piyaba oli kana mata tahandana thonglon sinduna famung phanung ado ot laba matung matha sana famduna lairi is aidi loire dana sidi kamai tawni aidi sanare ni lokthokpa oigani ai khangli mapana thuna thoklaktuna sanare bu kau duna koithi thiba hori i madumati di kibana haidoktana famung aduda tumsinduna laikhri sanari mamana kaudu taraduna maningi pukri adomdagi ima taye ai sida hangam maliye hai sidela hangam balai sanare ngakna kaidaro sano sina astan butalleda ngangdo yorongmani mamagi manakta laktuna lepi ima kari haige aigi kada kana sangami khangdi ima aidi khangdi ye nga saidigi maningda layi moti sauna yumgi makhada laitrabanina sana lupa pumnamak mangkhri sanare ngakna kaino ima na haisibo moti makhon gadu singduna ngangi ho loire ibima hoine yumgi makhada laitrabanina thangnaba mi singasina khudong sab laukhibasi masana tabani sauna gamgam chatkhri tawsinaduna sanare na lairik ado paikhrei haibasi mahaki wakhalda khanjarami tiduna maningda hangam manchinaduna laikhri haina khankhri sanare di ponmang saimang tawri haibada nungai tabana pik thankhri numisidagi moti sanare bo hena nungsidaba helakhri thawdo khuding khongthang kuding yengsinduna asoiba thiba hori i matamadugi matung in makhoi lamda laiba schooldugi founder punsiba kholdugi miga tona tinaba horakli punsiba sanare bu ubada nungsiba phawkri laikai gi angang ama thajilaktuna sanare adu kaukthokna wari sanai hanadagi laikai asida adum tona tina lairabanina masakso aduma khangi sanare na tapna da punsiba kai lairage punsiba ikai na ai se nangonda kainom haigena kaubani ado aina haiba ngamdri sanare mamit ado tumini yengduna haido oirabadi sasat hayo imana ai thiram lagani ye punsiba tapna ima siyam kibro ki aidi ima yamna ki punsibana adu diwasi ima do in hairagi aduna wa thoklagani sanare pakatna kaiwano haidosi aya mukta bab ta hallo punsiba makhong adu thangba haukhri akona hairaga khango augjik nangonda haiduklabadi yararoi sanare ingangang na yengladuna laihawri asi ojanu pasi makoka sakpajalo sakta thi fet lauram laga imong da sangkhrage tawbaga tenzing thona mamangda phatlep selai kaino da tenzing ai lambi thasilibadi mi ura phajete si tenzing gi masilado hai fet makhut adunu na laga mi usitana no i nang haujik tawridudi ikai dabra sanare nangakna ai kari tawkhrage tenzing noktuna ai kari tawkhrage kaina hoi leika sida nupa na pusilaga karino unari basi adudi leika mina uraga fajaba wara sanare ta sengna wafam asidadi landi masado sauningakli kaino da tenzing mathong warang khangdra wangang libasi khara gyan taraga wangang ba fabani onsinduna wari sananingdi nasana sajugo sanaba hana lai khoyomkho tenzing sauna makhut khudombi ado thillaga asumna hairi hai nang nupini wangang bada khara khanthau nang ngangliba misaksi kanano nabungoni khangabra nabungo haha noktum noksingi nanga aiga kari mari lainadana nabungo oidoriba tenzing asawna fataba ngamkiri sanaregi makhut ado ta pairaga shumna hairi
Nang hauzik kanana kanma ngamdori. Sanare yamna thuna khupakna thajilli. Kanamata kanma ngamdrabasu. Aigi khupak sinadi kalhallage. Aduk mi usitaba. Nupini kaina kashu tauba ngamloi haina usitabra. Tenzing mamaya do nalaga. Mamit ado sangtrik sangna sanare da yengduna leiri. Sanare sauning man khraduna. Wa ado mari mari samthare I. Laikai nasal nasini. Kari de soi higadegi khandana. Ngakpi sendigatra hairaga. Aduk tukas sablisat ado karino. Tenzing thuna sauna lauri. Ai nang nungsi. Nang bu atopa nupa amataga. Wari sananindi. Sanare wa adu tabada no I. Jaja ni he hausikansi. Sagai na tay mari mataga kashu thinadra boireko. Ai sinasal nupini bungo. Tenzing sauna amu. Nang bu isal. Nangga aiga ima punbro. Ipa punbro. Aigi selaiti. Sanare sauna amu. Da tenzing. Nang di ngauridana. Aduk yamna nakok yaudribado. Karigino. Manaba taladuna sanare ado gam imungda sanglakli. Langna masilda su. Sauna murum suwali. Moti nga saidigi taunari irang ado uri. Karino sanare kanana kaidaunare. Sanare sauna. Mi singse yamnu usiti. Sumaina karim na duna tawase. Ima ayam na pindiye. Moti thuna septhaduna yengai. Tenzing ado aida hangalanda setuna laibado uri. Haya pangbi. Nang si ontong na pangkridako. Laikaya sida moimok pasapaiba imong laipotini he. Naraibak ado parabani nangbo. Sanare mamada ngakni yengladuna. Kaino ima nangangi mayamadubo. Moti saurakduna. Aigi sinthakta khumlakanu nang. Mina nang punungsi pami hairibasi naraibakto farabani ne. Napunsido nungaina leija khwaibani. Asi hairaga sanare gi makokto illi. Madumati sauni imongdagi thuglai. Mamada ngangai. Kaino ima mathong maram khangdana ngangi mayamado. Ai ngasaidigi tagine tabani. Isesi mingonde yonthokrage hairibro. Ima oirabasu nangi maongdo ayamna yengningdi. Moti sauna sairi. Isadi saurabanina nama ingonda saiba horakleni ko. Phai aina kaidorake haibadu yengu. Sauna satkriba mamadu uraga. Madumati maseda munne yengduna hairi. Ise imongda sangaurasi lao. Sanare su pakatladuna imongda sangminarai. Madumati maseda hangai. Datin jingna kari hairakibano ise. Nangonda karan tarakliro. Masi hatokrasira. Madumati se maonga maitauk tauri. Matang phara asida manaw ni pina honglaklibasi maong asi masisu khangi. Sanare ado higna kapthurai. Aduga hairi. Isegi madumati isegi laibaksi yamna phatri. Datin jing aibu phadogi tawani. Mi kanamata laite haidena. Mana eba khudong saba laukhidau tawani. Madumati sauna amu. Kari. Mana adumaina tawu yabro. Aina ma kaidoraki yengo. Makok adu uru lekhairaga hatokpa ngamamini. Natragana. Makhong makhut ado mathanda met khai handuna sijahan krasira. Sanare ingangakna. Kaino. Isegi madumati nangna haidubo. Sisi yamna kiye. Adumaina tawno. Madumati ado hauna nokhalai. Kaishu tawraida. Mara leitaba midi. Aina kaishu hatok piroi. Ado mara leiba midi. Aina kaidoraki yengo. Ima oirabasu amabu oishanu. Sanare mamit mana laukthokhay. Madumati da yengnuna lei. Numidang ado sanare sak thongi. Madumati may manakta famduna. Mamay makok sanadaba. Wari kaya saduna leiri. Sanare diwa ado mathong maram khangdraduna. Nangi wari do aingonda kona liro. Sise kok ngauri. Madumati nokladuna. Nangna khangdabagi gyan tadabagi wani. Ibiyama khanglaklabadi yamna nungaidoi satni. Sanare ngakna. Kaino nungaidoi se. Madumati tapna mase tanab hairi. Ho lairik ama laiye. Yamna kanaba lairik ni. Mi hasiro. Sanare khangpre khangi. Madumati nangbo ngaurabro. Hai madumati nang asomna law. Nasido sak thongphongwa mata khanglaroi. Mamana kawrakpadu taraduna. Madumati tanna hogotuna thokri. Sanare madumati na hairamliba uhai miyamadu ningsingladuna tu sungba hori. Wakhal amada tawri ngai. Sakhungi thongado makhol thokna ke launa hangdorei. Sanare pakana khangyeng thorai. Kanashu leiramdrabasida. Sanare yado koyeng yengduna. Kanano? Ha kanano? Aduda lairibado. Migi imongshida kaidoribano. Kanashu kumakti. Sanare hoigi imonga sakhungbasi samnadi. Tongan saduna lei. Iyang hangba maraksidagi. Tenzing ado yu hairi tawduna. Sakhumda sangakpado mayek singna urakli. Sanare thuna manakta laiba thang ado paikhatladuna.
Nang asida kaidoba laklibano? Ha? Mafam asida nang kaidoba lakbano? Tenzing leplibado, hairi tauna. Nang lawba, nang bu aigi nupi oige na lakpani. Shanare khongpham ado khajik lenglaga. Aibu lawbu lakpagi ayaba nangonda, kanana pikrabagi. Tenzing nokladuna. Ai isana misek amadagi, ayaba lawkri. Asi hairaga sanare tamna paishilai. Sanare thuna makuna pairiba thangado thangkatli. Kaino, nang natawribasi. Nang aigi nakta hek sangsilakpada, aina kayawbagi yengo. Tenzing makok ado break theklaga. Nokmi mamit ado ngaksangang ni yengi. Lao ni, kog lao. Kaigino, nang na adok sauribado. Ay nang bunungay na thamgani ye. Si hairaga konsilaki, hek taubaga. Yamna thuna sanare na thangado thilai. Tenzing gi pambong sapsana thangado thinduna leiri. Ina pungangang na sentharakpado urega. Sanare ki na mapalom na sentokri. Tenzing yamna wana saina kolado khangba ngamda kanna laura i. Ine, ay kainom tawkri. Mapaldagi thong ado kokok hilakpasida thaja ado mika fatlaw na thoglai. Kadai mangkri. Sanano, nang kadai dilaigi. Matha moida sonduna sanano adubu tijarai. Sanano kasilamadagi. Ay sida laigi. Thaja, thongse hango. Thaja yamna kina thong ado hangba kumtharai. Thong ado hangi haidana hek tawbaga. Mi ama yamna thuna sen kibagi maung tawkibado uhauri. Thaja yamna kina. Kanano? Ha? Kanano haujikido? Sanano na manungdagi laurei. Thaja, thong ado lonsinkro. Hita thuro thaja. Thaja thong ado fat lonsilamlaga. Imungda prep sangagtuna. Famung aduda ngek launa famthari. Moshi ngaliba kendaladusu loigadauri. Masay amamuk sendoktuna thanduna thammi. Sananugi thawayaduna. Haujikido mina tiye. Thajingangni yenglaga. Kanano adudi. Ay ngasida ay thong sapsana thillibase. Sananu ngayak tumina leiraga. Ay khangli haujikti. Haujiki matawdo thawayamana nangbo senaraga leibane. Ha, kanagi thawayno. Aybu senaribana karigino. Sananu thuna pakhumpirai. Luwangini. Nangbu nupi oibigi. Ikai khumnaba manganthigi haidana. Thaurang lambani pa luwangi thawayni. Magi thawayna mafumasida. Poipai paiduna leiri. Maraldugi dandiri. Aina mabu khatok pibani. Thaja haujikti tasengna khangli. Maga muknaduna leiramba. Luwang mathong maram khangdana misi sadana siraga tarambado. Kanana mabu khatpano marik sumna khanglakli. Thaja peri tauna. Adudi, ay haujik khudong thiba mayam ama tagadauri. Natra, sanano nungaitana khumai. Kaisu khanganuwo. Ay nangi damakta lepi. Ay nangbu thadokuna setloyi. Ay na nangi haksang na tongsinduna sanabada. Nang wai kauwa haiganuko. Matam sida atopa romamadagi. Nipa amana yamna kanna laurakpagi. Makhola matari. Sananugi thawayado ipapakatna. Kana kaidaw na ba yauraba satno? Thaja su inganga i. May haki matung mayam lang narakpagi makhola ma tarai. Thaja su tumina thoraklaga. Mi singadugi manakta lepa yauri. Karino khanduna mangak ado thangat dana yengduna leiri. School to the hantak metric parikha thagadabani pa ama. Mamit ado ngoro ongkat yamna kiba sakpa mamada famduna leibado uri. Madu ubada thaja kiduna maning halai. Kaino siri onthokpa piba mamada leiribasina. Mayam mahai asuna sonarai. Satra mayamado kikragani khan punsibana mayamado tasinduna lehankri. Mayamgi akibado haifet fajen biramduna mapa amada thoglai. Saukidarda onsinduna yamna pakatna hangai. Hausik ay kaidogani. Sananugi thawayna mi khuding tamnaduna kihan khanganba haurisiri. Kaka, khulda sangaga maiba amukta kaurusi. Saukidaraduna kina nungaitana khumai. Hoi salubadi yai. Adubu satra singasi makhoi khaktang hundoklamba kakadi pamjadi. Haibadusu summi khan punsibado. Matom khakta gari adu thau. Maiba kauba khulda sangai. Maiba khamba khulasida phaukraba oja maiba amani. Magi mayum tam akiba mate yauduna gari adu thauduna lai punsibado. Matamduda thuna thauram liba gari adu yamna athuba matamda kanaguma kharan yanduna thamkibagum thoklari. Nongdam nai khidreko
onthokna kibani nang namako gari adu hanjin start tauna hotnari adu yakhiri gari no sibo onthokna nungai khidreda gari gino matang sadana tawrakli basibo thawadu yauri basalo aidi yeng hawreni asi haraga thawadu maning handuna yengai gari maningda kanagumba amana mawonda munne yenglambagum tawkhibadu yamna kina kanano duda leiribado ha kanano kanasu khumakrabada sangshinduna yengi khalli nakalgi turel baladomda shro lauba makhola matari sairaksida ponsiba mamit adom khanglanglang khalli turel adomda yenglakpani kanagumi nupi ama ningthana yomlaba masa ama bosumduna khomlang inbagi mawongda tawribado urakli ponsiba mamit ado shro naiduna amuk yengai ubada hena mayek sengnaba nungainaba khan noiduna yengai mana shumne yengningai gari adomda kanagumba ama laikhibagum tawrakli ponsiba ngakna yengthorai kaino kanano asida tamnaribasibo aingonda asum ki halibasi karino khudaktuda nungsit akanba masisilai mamit ado pangma yadaba makhai kane hekta maksisilakpani ponsiba mama yadu khumduna adumak leiri matam sida angang kapagi makhola matari mama ai sakki aibu faganugo aigi babaga aiga unageba nupi amana kaptuna masado thamjinduna farai kaideno isana satoise minung silaitaba mapa amagi manakta nangna satpa yaro yasna makhola du tabada akiba pokli ponsiba ado khudaktuda gari yado thuna songkatuna start tauna bkhonari hauzik phawba gari yad start how haiba yakiri tanjadu gari yado tonglomdagi tapna ilapagum tawri ponsiba yamna ngakna gari se satpagum lengbagum tawri gari mataw no siri mama yadu laiduni ngai gari gi maningi sitta nupiya mama kokno thaduna lairambado madu ubada ponsiba lauraga gari digi songthari mamit manado chap yunglaga masado laimaya taduna yengdun lairi matamduda haufi inba nupa makhak ponsiba manakta leptuna hari kaidawri bungo kana lakpuno nangdi ponsiba mi ama thengnarabada harabu poi akibado khara makhaidi kokhri kaka ai thanda lakpani maiba khamba khoigi mayum chatpani nupa aduna tapna nungsa thiragano ama mathengna toina satkano khullasi mathi khara funglabani aduna na khoise gyan taro yariba makhai mi ani chanminana bkhonauko ponsiba pakhanna hagolaga phani kaka ai amuk satke tawrambado tapna leplaga aigi gari se thawloi khrabara khangde start how haiba yakhiri nupa aduna ka khalaga amukta yengkho yabasu yari ponsiba hoi hairaga gari ado kakhatkri naungni start tawrubada yarakli pungak hekngakri ngasaidagi yaramdabani hausingna kamdaungni yariba ponsiba nipa aduda onsilai thagat wahi amata khagi khan onsilakpade nipa ado amuk leiramdri ponsiba pakhatna karino ngasi aingonda uriba mayama sibo ai ta singa kire siri lamdam sibu koli bai sor ai bo amuk tadi kan bioko ponsiba kimanduna gari ado pai khai thawrakli maiba khamba hoigi mayum yobaga kauduna chensilai khamba su taraduna mapal thorakbaga ponsiba lepaga lairambado uri ibungo kana kaidawu yauri ponsiba thuna khumai oja school fawda yawbiba yagadra angang ama lai ongna lehori khambadu taha kari haiba hoi ai thuna thorak lagi lairam loko maibadu na magi khusu khalai khara puthurak tuna mapal da thorai ponsiba ga puna school adom da lai pung ahumok taga dauri khara lairabadi nongalak lagani ponsiba prap maiba khamba ado pusilai aduga angangi mawong ado yengalli oja asida lairi angang ado ubada khamba ado punganga angang sidi onthoko fiba mama da lairi dana sidi oja maiba na fazina mukta yengbiuba natrabadi ai mang batari maiba khamba tamna sangagduna angang adugi masado hek sokpaga angang ado khanglaw lawri asida lairi tu asida makhot ado thillaga nakan dele liba thajada munni yengduna lairi thajadi tawrak liba mongduda kibana masi yamada tasinduna adumak lairi angang ni pa aduna lairi
ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯖꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ